ase ritukerigari arenge ritanganiria aboroki okuranira chisemi chiabo maiga yokoba ase chinka chiabo ase omotimoko omwenge bwerusa nigo abaibori banyare koba bakoborigwa kwenekia abuna nkweneki baro borendio buyakira abana baiga bakwiranira chisukuru chiabo ase ababwatani be sector area yo Burundia no bosombi ase chigaria mone chipigipigi baborio kwenekia abuna nkobwatia baramachiko onsi ye chipara unenchire moyo chiko kiania ebibasokano ase chipara nabo kwenekia aboroki baiga kirabara chikuranira chisukuru mbachikuranira barase nchirengia chinga kecho niwe gati abaibori kurwase county yo ya Nyamira bagokeire omoroberi omoya bwa masomo o CBC hase bono bakeire serikali mbuya mono hase okubwato kebitabu ochiase chisukuru ebyo birache ko bakonya aborokia nabo igaborokiwa kweganderia ase chisemi cyabo muri Kito Fatgad Gisemba no roboti rwasenkira yo boikirano chinga ke chisukuru cyaba chiko iguru abene ochakira ritukuria rero maiga yo mutimoko omwenge ase tamu entangani nigo abaibori korase county ya Nyamira beso kirie na kuburia abarundi chipigipigi na boigo chikari kweneki abanangu bwati bare amachiko onzi boikiranu ekero bakoba abana babo kochase chisukuru gatugendrete koranga abana ngocha bare sukuru na andi bagosoka kuru sukuru bari toko babogolia na bari toko mera na baro kunchira. We see that we keep our children safe. Boda riders wakibeba watoto wetu wabebe, wakitazama usalama barabarani. Wakati mwingine watoto watataka kuvukishwa barabara, we ask that the whole community will help our children to be very safe. Lakini watu kumnyakalendi bwangu toka siebese tigaturigereringa abana babaikire ku yesukuru basibawuche nonyanigo ibaganirie school fees wakanwa ase obwanko puna enchira eyemo yo kworoberia abarimu emiremo yabo yo gwikirania esemi ase aborokiwa economic times kire chindi to investment tangania so boibori no mwano ye so abaibori bali torega iganyamira one, this is an asset that has been put in place ekonya abana baitu wono bali twaletera abana igari tangani tweni kale cyabandi amenta abana gochega number 2 moibori onde wese erine asengityo kwa abana investment ye yamasomo ikwe tomepi erinde to akale school fees in all various schools erinda abantu banya bale chinga kichingoro none management kinyo chinga kichingoro asengityo yoparera abana baitu nakoba kirigeta kire uneserekaje begeta kubatikana na yaiga nigo bakwaneire igoro yo moroberio oyoiga omoya bwa masomo OCPC gekorenganiwa no moroberio oyo omokoro ase barorekanire gotogia omoroberio oyoiga asikiria batebire nigo omorokiwa akwenyorera obumanyi obwo burachiko mokonya asa matuko amambia inda bana batwara masomo amaya suppose rituali tu akatwalire yo computer saigo abande bakira mugo baita bagende baganda uche lakini batali knowledge but this one is competence based. It means that the talent of the child or the gift of the child is actually activated, so at the end of the day the children will do the right thing or rather what they are capable of doing. Ekerekekyo nigo bakeire serikali anene ngambi yamono ase okobeka omokia kuikirania bare ebintu byenge bona bono ebitabu ebyo birabakonye aborokiwa aso kwenyorera SME kurase omoroberio yeiga OCPC ase serikali lakini batemi ikiagera at least ndo bwate bitabu you know once you have books you have the content yo so mi abana usibi bwate bitabu abana bagasoma. So the school will go international in all aspects. Our mission is to make this school one of the best schools in Nyamira and Wetania. Kingo reportera Gatembe kurase bunge ejeiga ya West Mugirango ejego toka imeye county ya Nyamira Fatgad Gisemba.